Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali ku na bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel. Ta keda oprimi lei i nan no ta super. Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super. P'esei nos ta bin duru riba. Bon tardi tur ku ta sigui nos. Bon bini den nos programa Nos Bèrdat, e programa ku ta purba pone nos bèrdat kla i simpel nos dilanti, pone riba mesa di un forma ku un persona, un mucha bastante hoben por komprondé nos bèrdat. Danki di ta sigui nos awe tardi tambe. Unda ku bo ke ta, sea si bo ta na Boneiru òf bo ta na un di e otro islanan ruman òf bo ta na Hulanda. Si bo ta na Boneiru bo ta den outo ta koriendo òf bo a yega kas kaba, bo ta na kas den kamber dilanti òf patras di kas, dependiendo unda bo ta haña bientu i bunita bista. Asta si bo ta den baño pero ku bo radio, danki di ta sigui nos. Un saludo na tur mi koleganan ku ta sigui e programa. Awe mi no ta bai menshona nomber, pero tur mi koleganan i tur e otronan ku tur siman, tur djaluna ta klabá pa sigui e programa aki. Nos Bèrdat. Pa awe tambe mi tin. Un kombinashon di pensamentunan interesante i tambe un un artíkulo. E artíkulo mi ta lag'é pa te mas final i mi ta pone atenshon na e parti aki, pues den kuminsamentu, na e pensamentunan. Nos ta bai start sali dirèkt. Ku e promé pensamentu, E pensamentu aki a nase na aña 2012 i e ta un pensamentu ku ta invitá nos komo mayor pa nos tuma parti den e formashon i edukashon di nos muchanan. Pasobra si nos no hasi esei, den e situashon ku nos ta aktualmente, den e situashon ku nos ta, to ta, mi ta papiando di e struktura ku nos ta den aktualmente, nos muchanan, nos hóbennan ta bira strañero. Nos hóbennan ta krese aki, pero ku tiki informashon di e balornan di e isla mes kaminda nan ta moviendo, e isla mes kaminda nan a nase. Anto e pensamentu aki, manera mi a bisa kaba, ta invitá mayornan pa tuma parti den e formashon i edukashon di nan yunan, di nos yunan. I no lag'é kompletamente pa skol. No lag'é kompletamente pa un asuntu ku skol i enseñansa mester tuma riba dje. E pensamentu manera m'a bisa e ta karga e título Pampuna ta bai pari kalbas. E ta un título ku ta referí na un un dicho konosí antiyano ku ta bisa pampuna no sa pari kalbas. Normalmente ora ku den un famia un yu nase òf tin un yu anto e ta hasi sierto baldadi, e ta hasi sierto travesuranan manera nan sa bisa tambe tin bia. Bo ta haña ku tin hende grandi ku konosé e mayornan tambe na chikitu, anto nan por bisa e mayor pampuna no ta pari kalbas. Ku otro palabra, e yu ei el a sali mesun kos ku abo, pasobra na chikitu bo tambe tabata asina. I esei ta e splikashon di e E dicho ei, Pampuna no ta pari kalbas. E pensamentu ta referí na e dicho aki. Anto e pensamentu ta bisa, Pampuna ta bai pari kalbas. Anto esei ta referí e ora na e loke ku mi a kuminsá kuné. Invitando mayornan pa partisipá den edukashon i formashon di nan yunan, sino nos yunan ta bira stranhero den nos kas. Pampuna ta bai pari kalbas. Pa motibu di mi mes debilidat, Awe mi ta mira kon ta lanta muraya den mi sala prinsipal. Pa motibu di mi mes debilidat, kada dia di nobo mi ta lamentá loke ayera mi mes a selebrá. Pa motibu di mi mes debilidat, Awe den silensio mi ta kondená tur tereno ku mi mes a entregá. Pa motibu di mi mes debilidat, mi a laga mi hamber pa material hipoteká mi propio identidat. Pa motibu di mi mes debilidat, Awe mi ta strañero riba e suela kaminda mi lombrishi ta derá. Pa motibu di mi mes debilidat, awor mi mes mester para mira kon mi pampuna ta bai pari kalbas. Pampuna ta bai pari kalbas. Esaki ta un pensamentu ku a nase na aña 2012. i ku bista riba e desaroyonan ku ta tabata tuma lugá kaba riba e isla i e desaroyonan ku tabata pinta di bai tuma lugá riba e isla. Nos ta para ketu un ratu na e kontenido. Pa motibu di mi mes debilidat, awe mi ta mira kon ta lanta muraya den mi sala prinsipal, kreando partinan separá den mi sala prinsipal. Si bo tene den mente nos islanan ku nos ta bisa hopi bia nos islanan ruman, anto. Wak ku si bo no ta sinti ku tin murayanan ku ta separá nos pa un òf otro motibu. Pregunta ta pa ken bira mihó di esei? Pa sirbi ken? E pregunta interesante ta. Pa motibu di mi mes debilidat, Kada dia di nobo mi ta lamentá loke ayera mi mes a selebrá, sí, hopi a selebrá, hopi a selebrá. Bahamentu di bandera di Antia, lantamentu di bandera di otro pais. Anto kada dia di nobo ta lamentá awe loke ayera nos mes a selebrá. Pa motibu di mi mes identidat mi a laga mi hamber pa material, pasobra mi tabata sinti ku mi isla tabata chikitu, anto mi isla tabata hopi aña atras. Anto mi tabatin hamber pa material, mi a hipoteká mi propio identidat. Anto ora nos wak rònt awe sí, materialnan ta ei, sigur. Kon ta ku e hende, shonnan? Kon ta ku e hende? Kon ta ku bo mes? Kon bo ta pará banda di tur e materialnan ku tin riba e isla? Pa motibu di mi mes debilidat, awe mi ta strañero riba e suela kaminda mi lombrishi ta derá. Kuantu hende no ta eksperensiá esei awe, 2022? Strañero riba e suela kaminda mi lombrishi ta derá. Pa motibu di mi mes debilidat, E pensamentu ta sera ku e parti aki, Awor mi mes mester para mira kon mi pampuna, esta, kon mi yunan ta nase, krese i bira hendenan totalmente diferente. Kon mi pampuna ta bai pari kalbas. Pues e ta completamente diferente for di e dicho cu ta bisa pampuna no ta pari calbas. Esey e pensamento aki ke invita nos pa para ketu na dje pensa un tiki. Tur e pensamentonan su intencion ta pa nos pensa un tiki. Pampuna ta bai pari kalbas. Mi ta pasa pa e siguiente pensamentu. Esaki ta un pensamentu ku ta relativamente nobo. Mi a trese, introdusié siman pasá. I mi ta haña ku ta na su lugá pa mi tres'é un biaha mas. E pensamentu aki, manera mi a bisa nobo nobo, di aña 2022, luna novèmber, sí, e pensamentu aki ta karga e título Perla Pretu Presioso. E título ta bisa e manera ku ami ta konsiderá mi mes i naturalmente huntu ku mi hopi otro mas tambe. Perla pretu presioso. Hende pretu meskos ku mi, ku wowo di nos suela no konosé pasado ni sa unda futuro ta, deboto fiel di e koloniokrasia fòrsá, gobièrnu di nos suela, ta puntra kiko mi sa ku nan no sa, dikon mi no ta alabá mandatario lokal. Mi no tin kueru blanku Kabei fini ni wowo di nos laman, ni mi no ta karga título na mi nòmber ni dilanti ni patras. Ora mi kuminsá konta, nan ta keda asombrá, pasobra mi ta splika kos asina kla, usando e mantra di Amanda Gorman, Mi ta bisa nan, Mi a lanta di eskritor pretu ku a desendé di luchadó pa libertat, ku a kibra kadena i kuminsá kambia storia. Riba mi, nan ta apelá. Mi ta un pèrla pretu presioso ku ta ninga di aseptá. Mito plamá ku nos ta hende emoshoná, rabiá, no eduká, sintá kabes abou, lomba doblá, man habrí pa limosna. Mi ta un pèrla pretu presioso pará pa enfrentá historia. Ku dos pia na suela? Sí, esei mi ta. Ora mi mira mandatario lokal igual ku Belua i Shi Maria, sin spiritu ni wes i lomba, ta wapa simadan selebrando kosecha sin nunka a planta niun simia, mi ta bisa nan, Ta e sanger di gueriero den mi kurpa, ta e ta stimulá mi hamber pa bèrdat. Mi ta un pèrla pretu presioso ku ta ninga di aseptá mentira implantá ku historia oksidental ta bèrdat, ku edukashon i religion ta yabi pa libertat i bida inmortal. Mi ta un pèrla pretu presioso pará pa enfrentá historia ku dos pia na suela, sí, Esei mi ta. Ora mi mira mandatario lokal bula subi sinta den trein regalá sin sa destinashon ni si tin konduktor ni pista pa trafiká, mi ta bisa nan, E enemigu mayó di konosementu no ta ignoransia. Kere ku konosementu falsu ta bèrdat, bo ta stòp di buska bèrdat. Anto p'esei bo ta bira esklabo mental di mentira bon organisá. Mi ta un pèrla pretu presioso ku ta ninga di aseptá mito plamá introdusí den mente di e pueblo supordiná pa programá, manipulá ku meta pa benefisiá kultura ku ta dominá. Mi ta un pèrla pretu presioso pará pa enfrentá historia ku dos pia na suela, sí, esei mi ta. Ora mi mira mandatario lokal ku mil aña den kampaña no konosé regla di wega, ta skuif dominó riba tabla di dam, no sa derecho ni deber, sin konosementu i sin deseo pa sa nada. Mi ta bisa nan, ta e pasado ku ketu bai ta den nos presente ankrá, mentira implantá ku kada dia mi ta desmantelá. Mi ta un pèrla pretu presioso ku a desendé di luchadó pa libertat, ku kada dia ta desenmaskará mito ku tin nos mente sklabisá. Mi ta un pèrla pretu presioso pará pa enfrentá historia ku dos pia na suela. Sí, esei mi ta. Perla pretu presioso. E pensamentu aki a haña bida ku un kinipí di wowo pa e poema Phenomenal Woman di Maya Angelou. Maya Angelou ta un poeta konosí Merikano, e ta e poeta ku a deklamá na inaugurashon di presidensia di Bill Clinton na Merka. Den e pensamentu aki mi a menshoná tambe nòmber di Amanda Gorman. Amanda Gorman ta e mucha muhé di bintitres òf bintikuater aña ku a deklamá un poema na inaugurashon di presidensia di Joseph Biden. Amanda Gorman su poema. Tin komo título The Hill We Climb, E Seru Ku Nos Ta Subi. Anto Amanda a bisa, pasobra e ta bastante pa hóben ku e ta, e ta bastante konosí i e tin hopi aktividat tambe ta hasi, naturalmente despues ku el a presentá e poema Na inaugurashon di Joseph Biden, el a bira mas konosí ainda pasobra e poema a pone hendenan para ketu ketu i skucha hendenan ku n'e momentu ei tabata bo sa relax a kuminsá soda tambe pa e kontenido i e forma ku Amanda Gorman tabata presentá e poema. Amanda sa tin workshop tambe, tayer, e sa tene tayer ku hóbennan tokante poesia i presentashon. Anto e ta bisa ku semper ora e tin un tayer, un workshop, e ta usa un mantra. Anto e mantra ta algu ku e ta usa kontinuamente pa e prepará su mes mentalmente. Pa e animá su mes tambe pa e por ta físikamente i mentalmente kla ora e tin ku kuminsá ku e e tayer. Anto e mantra ku Amanda ta usa ta esun ku ta bisa, Mi a lanta di eskritor pretu ku a desendé di luchadó pa libertat, ku a kibra kadena i a kambia mundu. Nan ta apelá riba mi. Anto, e mantra ei mi a adaptá un tiki den e pensamentu aki, anto seka mi e ta haña e siguiente forma, Mi a lanta di eskritor pretu ku a desendé di luchadó pa libertat, ku a kibra kadena i kuminsá kambia storia. Riba mi nan ta apelá, kier men riba mi, mi grandinan, mi antepasadonan ta apelá. Tur momentu, tur kaminda ku nos ta, nos grandinan ku no t'ei visiblemente mas, tur ta presente. Anto nan ta apelá riba bo pasobra abo ainda tin bos. Abo ainda por trese kambio. Abo ainda por duna splikashon. Anto p'esei nan ta apelá riba bo, i p'esei abo ta, de fakto, portabos di bo antepasadonan. Esei ta nifiká ku bo tin un tarea. riba e mundu ku nos ta aki. Anto manera e parti ku mi ta trese dilanti ta bisa ku a kibra kadena i kuminsá kambia storia ta pasobra e lokenan ku nos a lanta kuné, hopi kos ku nos a lanta kuné komo bèrdat, ku tempu bo ta bin ripará i bo ta bin realisá ku nan no ta bèrdat. Òf, bo ta bin realisá ku nan ta bèrdat, pero di otro hende. Anto e bèrdat ei nan ta hink'é den bo komo e bèrdat ku ta bèrdat, ku mester ta bèrdat pa bo tambe. Anto esei no ta korekto. Sobra e ora ei nos ta papia di indoktrinashon. Pèrla Pretu Presioso ta trata. Entre otro e parti ei, e parti di indoktrinashon i e parti tambe di no simplemente ser ignorante pero kere ku un mentira ta bèrdat, sobra ora bo kere ku e ta bèrdat bo no ta bai interesá pa buska bèrdat. Bo no ta bai interesá pa buska mas pasobra ya bo a kere ku e loke ku bo a tende, e loke ku nan a hinka den bo for di chikitu ta esei ta e bèrdat. Anto esei ta e falta mas grandi ku tin. Bo por bisa esei ta e piká mayor ku bo por hasi den bo kresementu, den bo formashon komo hende. Laga nos pasa un ratu den sierto partinan, algun parti di Perla Pretu Presioso. Hende pretu meskos ku mi, ku wowo di nos suela. Mi ta kere mi tin mester di splika esei, ku wowo di nos suela. No konosé pasado, ni sa unda futuro ta. Deboto fiel di e kolonokrasia fòrsá, esta esun ku ta goberná nos suela, un meskla di kolonia, di ta kolonia i un tiki demokrasia pa bo, bo sa, pa tene bo kurason un tiki kontentu. Ku na sierto fechanan bo por bai vota. Anto ora bo ta kere ku bo ta vota pa e hendenan ku por nifiká algu pa bo suela, pa bo tera. Ya. Deboto fiel di e koloniokrasia fòrsá gobièrnu di nos suela. Nan ta puntra mi, hendenan meskos ku mi, ta puntra mi kiko mi sa ku nan no sa. Anto dikon mi no ta alabá mandatario lokal? E ta sigui bisa den otro partinan, Mi ta un perla pretu presioso ku ta ninga di aseptá mito plamá. Un mito ta algu ku no ta bèrdat. Mito ta algu ku no ta bèrdat. Un mito plamá ku nos ta hende emoshoná, rabiá, no eduká, sintá kabes abou, Lomba doblá, ku otro palabra no eduká i floho, no ke traha tampoko, man habrí pa limosna. Anto ora mi mira hendenan ku tin ku representá mi ta aktua un tiki mesun kos ku e mito ei, E ta, Mi no por keda kontentu. Mi no por keda kontentu. Mi ta un pèrla pretu presioso pará pa enfrentá historia. Den otro parti e ta bisa, Ora mi mira mandatario lokal igual ku Belua i Shimaria, Figuranan di kunuku, sin spiritu ni wesi lomba ta wapa simadan. Den kaso di Boneiru ta wapa simadan i pastó, selebrando kosecha sin nunka a planta niun simia. Mi ta bisa nan, ta e sanger di guerero den mi kurpa, ta e ta stimulá mi hamber pa bèrdat. Hamber pa sa realmente bèrdat. Mi ta un pèrla pretu presioso ku ta ninga di aseptá mentira implantá, pues mentira hinká den nos kabes ku historia oksidental, Pues historia West, Occidental, ta berdad. Manera e ta ei, berdad e ta. Asina bo tin cu tum'é. No. E ta historia mirá for di wowo di otro, no mirá for di wowo di nos aki banda. Mentira implantá. Ku edukashon i religion ta yabi pa libertat i bida inmortal. Loke nos ta siña. Loke nos ta siña. Edukashon ta kibra kadena. Nos ta siña esei. Religion, ku religion nos ta yega na bida inmortal. Nos ta siña esei tambe. Perla Pretu Precioso ke invita nos pa para ketu un ratu i ser kritiko. Ser kritiko na tur loke ku bo a lanta, mira i tende. Pasobra hopi asuntu ku nos a lanta, mira i tende tin un meta. Sea e ta pa bo komportá bo den un sierto manera o e ta pa kontrolá bo kompletamente ya bo ta para ketu ketu. Pero e tin un meta. Anto no nesesariamente, esei tambe e pensamentu tinie den dje, no nesesariamente e meta ei ta sirbi nos. No nesesariamente e meta ei ta sirbi nos. E pensamentu den dje ta bisa. E enemigu mayó di konosementu no ta ignoransia. Kere ku konosementu falsu ta bèrdat, bo ta stòp di buska bèrdat. Anto p'esei bo ta bira esklabo mental di mentira bon organisá. Perla pretu precioso. Mi ta pasa pa e siguiente pensamentu pawe tardi. E siguiente pensamentu ta carga e titulo Pasado, Presente, Dos. Pues Tin ta existi pasado presente number uno y esaki ta pasado presente number dos. Un splicacion cortico di e titulo, Hopi momento bo por haña cu den bo ambiente sea familiar o di amistad hendenan por bisa bo, Anto principalmente si bo a lanta riba un colonia, hendenan ta bisa bo laga pasado keda pasado, laga e cos ey, laga e cos ey bay, no keda papia over di dje etc. Lag'é keda pasado, como si fuera bo por simplemente sak'é for di bo sistema anto der'é. Sak'é for di bo sistema, anto pon'é leu na moda ku bo no ta mir'é i ora bo no ta kòrda riba dje i ora bo no ta pensa riba dje. Pero den nos realidat, ora bo ta biba na un kolonia, anto esei no ta konta pa Boneiru so, e ta konta pa otro partinan tambe. Den nos realidat di tur dia, nos ta topa ku. Produktonan i rasgonan di pasado kontinuamente den nos presente. Nos idioma tambe ta ta karga rasgo di pasado. Nos idioma Papiamentu. Edifisionan ku bo ta mira, Edificionan tradicional ta carga rasgo di pasado. Ora nos wak den spil mainta of ki ora cu ta, nos ta mira rasgonan di pasado. Pues pasado ta den nos presente tur dia. Esei ta un splikashon kòrtiku pa e título Pasado Presente dos. Ante e título naturalmente ta revelá e kontenido promé ku nos drenta den dje. Pasado Presente dos. Pa nos por realisá un komunidat harmonioso, Nos mester atendé promé ku nos pasado ku ainda ta presente den nos bida i den nos realidat di tur dia. Nos mester atendé ku nos pasado di kolonisashon i sklabitut pa nos por kuminsá biba. Bibando awe den un komunidat chikitu. Kaminda desendientenan di tantu katibu komo doño di katibu i bendedó di katibu tur ta biba, ta eksigí demasiado di esunnan ku a sali mas malu for di e odisea aki. Ta meskos ku si algun hende a enrikesé nan mes pa medio di un krímen ku nan a kometé kontra otro hende, anto na lugá di risibí kastigu, nan a risibí rekompensa tambe pa e krímen ku nan a kometé, pero ta spera di desendiente djesnan ku tabata víktima dje krímen, ku nan ta aseptá, lubidá i pone nan speransa den shelu miéntras nan mester lucha, sofoká kada dia pa sobrebibí, anto desendiente dje kriminalnan ta biba nan bida kómodo danki na loke nan a gana por medio dje krímen históriko. Kon esnan ku awe mester biba un bida sofoká ta kuminsá biba na pas ku e asuntu i ku nan mes den e komunidat chikitu ku nos tin? Anto pa kolmo, esun grupo ta husga e otro, tilda nan ku ta nan mes falta ku nan ta den e situashon ku nan ta i ku ta pa motibu di nan flohera i kustumbernan robes nan no a alkansá e bienestar ku nan tambe ta anhelá. Imaginá bo. Nos komunidat ta sufri di kebrante di salú. Nos no por sigui skonde p'e tópiko aki. Un tópiko ku tur dia ta kome den nos, fortifiká divishon entre nos i deskonfiansa entre nos. Hasi ku nos ta kibra tur kos ku nos mes hendenan krea, pasobra nos no ta kere den nos. Pasobra, segun nos, no ta eksistí nos. Mester gara e tópiko aki i konfrontá e trauma históriko pa nos por inisiá e proseso di kurashon, e proseso di sanashon, pa berdaderamente nos por abolí sklabitut for di nos sistema i pa nos por bira hende atrobe i kuminsá biba. Pasado, presente, dos. E pensamentu aki el a nase na aña 2019, anto Manera mi a splika ora mi a splika e título, e ta un e ta invitá nos pa para ketu na e situashon ku nos ta den komo komunidat chikitu i nos tin e diferente desendientenan huntu riba e isla. Anto tin momento ku nos ta bisa otro, Ai, lubida e kos ei, laga e keda tras, e kos ei a bai kaba. Ya ta diesocho seis tres kadenanan a kibra, nos ta bisa. Uhum. Diesocho seis tres na yüli, kadena di heru frus por a kibra. Pero n'e momento ku e kadena di heru frusei a kibra, a bini un otro kadena bunita di plata den nos kabes. Pues e hende Nan ku a mira e kadena di heru frus ei kibra? Hopi di nan no a realisá ku n'e momentu ei un kadena a drenta den nan kabes. Anto e kadena den bo kabes ta difísil pa bo sali for dje. Un hende por ta kreativo i inventivo, anto logra skapa di tur prizòn ku ta eksistí na mundu, te asta esun mas sigur ku nan por konstruí. Pero n'e momento ku un hende tin un prizòn den su mente, esei ta hopi, hopi difísil, kasi imposibel pa bo sali for di dje. Prizòn den bo mente, kadena den bo mente ta hasi bo esklabo mental. Anto asin'ei hopi di nos ta kana rònt den e komunidat chikitu aki. Pasado presente dos. Pasado presente dos ta un bon introdukshon riba su mes tambe, anke ku e ta kreá riba su kurpa. E no ta kreá komo introdukshon, pero e ta un bon introdukshon, e splikashonnan ku mi a duna pa mi yega na e artíkulo ku mi tin pa awe. Esnan ku sa sigui e programa mas bia sa ku mi tin un tema. E tema ta karga e título Hende Pretu. Anto pa awe nos tin Hende Pretu number nuebe. Hende Pretu number nuebe. E ta karga e suptítulo E Bèrdat Skondí. E bèrdat skondí. Hende pretu number nuebe. Esaki ta un artíkulo i e ta un artíkulo ku a nase den luna di novèmber aki, luna di novèmber 2022. E ta un artíkulo ku pa gran parti e ta fia i adaptá. E outor original di e artíkulo su nòmber ta Franklin Jones. Anto e fuente ta www punto theblackpeoplesmatrix dot com www punto theblackpeoplesmatrix punto com Hende pretu number nuebe E bèrdat skondí Mi ta splika algu dilanti. Esunnan ku sa skucha mas bia sa ku mi sa trese e tema aki dilanti, anto ora mi ta papia di hende pretu mi ta papia di mi mes. Ora mi ta papia di hende pretu mi ta referí na e hende ku tin un pigment den su kueru, tin bia bo no ta logra mir'é, pero e t'ei, un pigment. Te na esun ku tin shen pigmento òf esun ku tin 100.000 òf muchu mas tantu pigmento den su kueru. Mi ta konsiderá tur nos tur hende pretu. De fakto, ora mi papia di blanku, mi no ta referí na niun hende den e komunidat chikitu di nos aki ku a lanta den e komunidat. So n'e momentu ku bo pensa ku bo ta blanku, anto bo yega Oropa, Promé ku bo papia, ya nan ta pone bo un kaminda. Nan ta hinka bo den un hòki. Nan ta hinka bo sea den e hòki di turko òf e hòki di marokano. Pero nan ta laga bo sa si, nò, bo no ta manera nos. Anto hopi hende di nos komunidatnan ku ta pensa ku ta kere algu na e momento ku nan a bai studia na Europa, na e momento ku nan a bai studia na Hulanda, nan a haña nan konfrontá ku un realidat ku nan no tabata konosé promé. Anto e kos ei e ta dal tin bia duru, anto e ta isolá bo tambe, pasobra e ta kita bo for di bo amigunan, amistatnan ku bo a lanta kuné den komunidat i tambe bo ta isolá for di e grupo oropeo tambe, pasobra nan ta laga bo sa ku bo no ta parti di e komunidat ei. Hende pretu nuebe, e bèrdat skondí. E promé paso pa bòltu e labá di serebro ku nos a risibí ta kuminsá ku siña i aseptá e echo ku historia ta un mentira, edukashon ta indoktrinashon, medionan di komunikashon mundial ta manipulashon i religion ta kontròl. E sosiedat blanku, un minoria poderoso mundial, ta sintá riba un trono di mentiranan ku ta sklabisá mente di hende pretu. Práktikamente tur informashon ku nos risibí di e sosiedat blanku ta mentira i engaño diseñá pa laga nos pensa i komportá nos di e manera ku ta sirbi i protehá nan interesnan i siendo kontra di nos propio interesnan. Hasiendo esei, literalmente nan a krea un prizòn sikológiko pa nos mente. Ta e berdadero matrix òf matrix di hende pretu. Asina nan ta protehá nan mes di represaya pretu masal i unifiká. Anto un prizòn pa bo mente ta esun di mas difísil pa bo skapa di dje. E hendenan pretu ku no ta pensa krítikamente nunka ta ripará nan kadena mental. Nos afrikanonan ta e berdadero ta e bèrdat desorganisá kontra e mentiranan bon organisá di e sosiedat blanku internashonal. Nos problema prinsipal ta ku e sosiedat blanku a sosialisá miyones di hende pretu pa nan rekonosé e sosiedat blanku komo outoridat di tur loke ta bèrdat. Pa e motibu ei, miyones di hende pretu ta aseptá siegamente ku tur informashon ku nos ta risibí di e sosiedat blanku ta bèrdat. Despues, e sosiedat blanku ta presentá sistemátikamente na e hendenan pretu mentiranan ku ta devaluá e hende pretu komo rasa, ku ta dividí nan, krea outodespresio i ku ta alehá agreshon kolektivo pretu for di nan sosiedat blanku i dirigí esaki paden kontra nos mes. Ei nos ta topa ku n'e kangreu den kòmchi. Manteniendo e hende pretu den e kondishon aki, asina e sosiedat blanku ta sklabisá mentalmente e hende pretu. E historia skondí i detayenan. Na final di di Dos Guera Mundial, Ora e Holokousto Hudiu, ku a dura ménos di diesdos aña, a yega na su final, gobièrnu di Merka i Nashonnan Uní a kontribuí ku apoyo finansiero masivo pa e hudiunan rekonstruí nan bida. No tabatin niun obligashon moral pa hasi igual pa e hendenan afrikano. Apesar ku e Holokousto afrikano a dura sentenares di aña mas, anto a resultá den miyones di morto mas ora el a kaba, ku Merka, Gran Bretania i hopi otro nashonnan blanku ku a benefisiá di e eksplotashon brutal di Afrika, nan no a sinti niun obligashon moral pa restourá kultura di hendenan afrikano. Nan a focus riba nan propio interes pa protehá nan mes di represaya pretu masal i unifiká, spesialmente pa e motibu ku nan opreshon di afrikanonan i eksplotashon di e rekursonan natural di Afrika ketu bai ta kontinuá. E nashonnan blanku ei a sosialisá e afrikanonan. Kiko ta nifiká sosialisá? Sosialisá ta ora ku e kultura dominante ta eksplotá su monopolio riba e informashon ku e ta introdusí den mente di e poblashon supordiná pa manipulá nan ku e meta pa nan pensa i komportá nan mes den un forma ku ta benefisiá e kultura dominante. E sientífikonan sosial blanku ta deskribí e proseso reprochabel aki komo simplemente implantá, inkal, inkulká, sí, inkulká un sistema di balornan den mentenan kolektivo di esnan oprimí ku ta hasi ku nan ta pega nan mes na e infrastruktura eksistente di e sosiedat dominante. Segun historia, Beibel tabata e promé literatura di propaganda usá pa sosialisá e afrikanonan. E echo ku e promé kristiannan blanku a kombertí afrikanonan den nan religion no tabatin nada di haber ku salba alma di e afrikanonan, di forma ku e afrikanonan lo por uni ku nan den shelu i mas ayá. Esaki ta un echo indudabel pasobra e promé kristiannan blanku tabata kere literalmente ku e afrikanonan no tabatin alma i ku shelu tabata solamente pa blankunan. Ora nos opservá Echonan, lógikamente, manera nan tabata, nos por bisa ku gran sertesa ku e echo ku e sklabisadónan blanku a kombertí afrikanonan den kristian no tabatin apsolutamente nada di haber ku salba almanan afrikano. Nan tabatin un otro rason egoista pa dedigá nan tempu i energia pa siña kristianismo na un pueblo ku otro ora nan tabata trata ku tantu brutalidat. Ora ku a siña e afrikanonan kere ku Dios ta un Dios blanku, ku ta parse aleman, esaki a produsí un profundo adorashon pa blankura den nan mente. E profundo adorashon di e blankura a pasa despues pa adorashon di e rasa blanku. Esaki ta pasa inkonsientemente sin ku hopi a realisá. Esaki a pone ku e afrikanonan a bira mas obediente na nan kolonisadónan i sklabisadónan blanku. Esaki a hasi kolonisashon di afrikanonan na Afrika muchu mas fásil i a kombertí e afrikanonan na Merka den esklabonan mas leal i di konfia. E efektonan di e kòmplòt di laba serebro. ku nan a implementá desde sentenares di aña pasá a keda sin ku a korigié i sin ku a elimin'é durante hopi generashon. Pa e motibu ei, bo por bishitá hopi iglesia, anto mi ta yama nan iglesia pretu, òf kaminda e parokianonan ta predominantemente pretu, manera serka nos, anto topa nan muraya intenshonalmente dòrná ku imágennan di diosnan blanku aleman. Mi ta laga e parti aki te aki, anto nos lo bini bek riba dje próksimo bia. Danki pa a sigui nos awe tambe, nos programa, e programa Nos Bèrdat. Un invitashon pa otro siman, djaluna na e mesun ora, e mesun sintonia, pa un programa mas. Pa awor aki pasa un dushi atardi, anto mas aki ratu pasa un dushi anochi. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt. Kome nos mes ruman purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.